Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Damang dainang saluhutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hatani debata, natolhas tuhita, marhite-hite, pertanyaangata di bagasa tikyon, imana tersurat di Sada Korin bidutulu, mamuka sian ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Songonomma hatana laos tapai huti hutma. Hobar tuasini rohani debata nani lehon nai tuau, hupauli ojahani, songon binahen ni padde bagas na bisuk, na asing domuse pajongjong bagasi, alai ganup mamatahon, manang beha pangulaon na disi. Aidang tarpauli ojahan na asing, dukon ninaung ojahi, ima Yesus Kristusi. Asamolo dipauli di atas ojahani manang sere, perak, batu na arga, hau, lam-lam manang durame. Gabe patardo na niula ni ganup, ari sogotido paulo possa, ay papataron ni api mai, asa api ido mangujuni, manang beha ulaun ni ganup. Molohot ulaun na pinaulinai, jaloon na do upa. Molo soksohan na niulanai, luangam may bana, malua dunian anggoy bana, alay songon na nienet siyan api nama. Dang diboto hamu, joro ni debata do hamu, jalatodi ni debata maringanat di bagasak kamu, agohonon ni debata do na mangagohod joro ni debata, ay nabadia do joro ni debata, ima hamu. Ido sahatna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Huta Korin ima sada huta. Nani inganan ni ganup nasa akajolma narosian ganup nasa desa nawalu. Jalamar ragam do ganup nasa akka parngoluon di huta Korin. Huta na torop, laos torop musedo ganup nasa akka pangatusion, torop musedo ganup nasa akka hasomalon. Songoni diganup nasa akka parsobaw na sidape. Adong do na manobba ganup nasa akka debata sileban, manang ganup nasa akka gana-ganaan. Jala ganup nasa akka namasa di huta Korin, sipata di baritahod do, gabe hira na somaradat na maganup nasa pangalahona. Di siala pakorhon ni pangatusion, na maragam jalatung dang manada Kristus do penasida. Damang dainang alay di huta Korin dungi jongjong do huria, imana binaritahon di apostel Paulus, laos marhitehon ganup nasa akka hajongjongon ni huriai, tutu ganup nasa paranguluon ni huriai pe, adong do pakorhon na nasiad duru, jala ganup pakorhon na nasian bagas ni huriai. Damang dainang molo faktor manang pakorhon ni nasian tonga-tonga ni huriai, dia do namasa di tonga-tonga ni huria ni Korin. Gabe sanga do adong parbulat-bulaton di huria Korin. Otikna adong opak horong di huria Korin di hati hai. Na diguari mai adong horong ni Kepas, adong horong ni si Paulus, adong horong ni Apolos, jala adong muse horong ni Kristus. Laos marhitehon ganup nasa namasai, dipakulingi apostel Paulus manasida marhite surat na naparjolo tu huria Korin. Damang dainang dia do nalaho si idauta di bagasat turpukon, naparjolo dipatudos do songon padde bagas apostel Paulus di surat naon. Jala naong mamiakon ojahan di huria Korin. Yesus Kristus do ojahani. Yesus Kristus do na piniyakon ni apostel Paulus di huria Korin. Tutu Yesus Kristus do nagabe ojahan ni huria. Di sialanima targoar ganup nasa huria, gabi halak Kristen na mangihutok Kristus. Jala diguari muse huriai, Kristus do na punasa. Di sialanida mang dohot dainang. Sasitong na ikon Kristus na magabe ni sihutonon ni ganup nasa akka huria. Ala jongjong do huriai di atas ni ojahan,
ima Kristus isa diri nagabe ujahan. Di salani dang rikop be ganup nasa akan amangi huton ganup nasa hasomalan na dong di humaliang na. Na adong na manob ganup nasa gana-ganaan nang ganup nasa aka debata sileban. Songoni pakorhon na di ganup nasa aka ulaun na maralo tulongoni rohani Kristusi. Ikon si pasidingon ni huria na di Korintus manian. Ganup nasa aka parulaun na maralo tulomoni rohani ujahani ima Kristus Yesus. Napadua hodamang dohot dainang, alay dung dipiakon ujahani, ahado na di pauliuli di atas ni ujahani. Diupamahon Apostel Paulus songo dia do na di pajongjong di atas ni ujahani. Ima na di guarina songon sere perak dohot batu na arga. Manang songon hau lam manang durame. Damang dainang tarida dosa luhut na dia do na di pauliuli di atas niu jahani. Tarida mai molodung diuji. Pangujian na pinasahat ni Apostel Paulus disod didok songon api. Api boido gabe simbol ni haroro ni jahuba debata. Songon nama satu si Musa. Api boido songon aso songgop ni tod di purbadia, manang haroro ni tod di purbadia. Jala api boido gabi songon panguhuman. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alay bolo na di pauliuli do huriai, songon sere perak dohot batu na arga. Dang nalaho masok soki. Alay bolo na di pauliuli do huriai, songon hau lam manang songod durame, tutu sok-sohan ni api idoi saluhutna. Atong damang dainang rikor si tutu diganup nasa parngoluota. Na pauli-uli hon ganup nasa aka partodiota. Ahado natapa jongjong di atas ni ojahani. Ahado natapa jongjong dungga bisa halak Kristen hita. Songo dia do ganup nasa aka bangunan ni parnguluta, bangunan ni haporseota. Damang dainang disialan itung matsai rikot do. Dinalaho tapauli-uli ganup nasa dirita manang hita nagabi huriai. Asa na marhajongjongak kita di atas ni ojahani ima Kristus sendiri. Ikon togu manian. Ikon margugu manian. Unang gabe murama sok-sok. Binahen ni ganup nasa akana masa di bagasa parnguluta. Lumubi mabinahen ni ganup nasa aka ujiat di bagasa parnguluta. Damang dainang nahinaholongan. Didok do muse joro ni debata do huria. Manang akana porsyai. Godang do halak na mangatusi hataon. Na dibuat ton sian ganup nasa pamatang dohot akka hasehatan na. Di sialanima dipake hataon nagabi mangorai marisak. Didok marisak manigay tod di porbadia manang manigay joroni debata. Didok ganup nasa akka na porsya dang buebe minum tuak. Dang buebe minum alkohol. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Danga pala na songoni na didok ni Apostel Paulus. Jadi molo marsait sasalak jolma nagabisiga do joroni debata. Di siala marsait hatuo masa sahalak nagabisiga do joroni debata. Di siala hona virus ma sasahalak jolma sian naso panagaman. Nagabisiga ma joroni debata. Manang nasala mangalang ganup nasa sipanganon. Nagabisiga do joroni debata. Dang songoni na didok ni Apostel Paulus di bagasa turpukon. Alay na pinasahat ni Apostel Paulus. Ikon joroni debata parmianan di debata do ganup nasa jolma di tonga-tonga ni huriai. Jadi ikon palwason di ganup nasa jolma do gawe parmianan manang joro ni debata ganup nasa dirina. Molo debata didok namia di tonga-tonga ni ganup nasa jolma di tonga-tonga ni huriai. Ikon maganup nasa marsada-sada huriai.
gabe siulahon nadinggan, siulahon lomoni rohani jahuba di bata, siulahon asini roha, siulahon ganup nasa nadinggan. Songon panguluhonon ni di bata di bagasan paranguluonna. Ai toddi na manogunogudo, ia toddi ni di bata. Jala ganup nasa na porsiai, gabe joro ni toddi porbadia. Damang dainang, marhite-hite turpukon, jala na gabe tema di bagasan minggut taon, didok paubahong ngulu ni partodion. Dia dona gabe odolan na di bagasat turpukon. Asa boy hita tutu, dinalaho paubahon ngulu ni partodion. Manang mereformasi partodion. Damang dainang, naparjolo may taringot tu parhuriaon. Suman tujoro do ganup nasa jolma na porsea manang huriai. Alay dang gabi bagas joro manang bangunan ni gereja. Na gabi huriai. Alay ganup nasa isinado. Songoni ganup nasa jolmai. Molo dinggado di bagasan rohana. Debatana miad di bagasan ibana. Ganup nasa da dinggado naruar. Huria pe songoni. Manang dia pe huriata. Molo dinggado ganup nasa ruas ni huria. Dinggang ganup nasa akka pangulana. Jala mangulahon hobartu lomoni rohani jahuba di bata. Lomoni rohani Kristus nagabi ujahan di tonga-tonga ni huriai. Tutu ganup nasa akana dinggado na miad disi. Ganup nasa akana dinggado na lahosi pamasaon na. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ganup nasa tujol maido tutu. Di pasahat jahuba di bata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus haluaun saleleng-leleng na. Dang tu ganup nasa bagas joro manang bangunan. Disyalani sotung masa partotangan alani pembangunan. Sotung masa ganup nasa na mangasak ko ganup nasa hadirion na nalaho mabangun. Alay mangasahon jahuba di batama. Mangasahon asini rohana, mangasahon serep ni roha, ay Kristus donamiad di bagasan, ganup nasa ruas ni huria. Dihita na hinaholongan. Napaduahon, Kristus do namameakon ojahani. Jala Kristus do ojahani sadiri. Disyalani ganup nasahita molo Kristus do nagabe ojahat di tonga-tonga ni huria. Ikon hobarma tulomoni roha ni Kristusi ganup nasa na pinamasa di tonga-tonga ni huria. Hobar tulomoni roha ni Kristusima si hanguluhonoton ni ganup nasa na adong di huria. Dang gabe lomoni roha ni hajol maun, dang gabe lomoni roha ni haportibion. Alay lomoni roha ni jahuba de bata, lomoni roha ni Kristusi. Molo lomoni rohani jolma do dibahen. Masa manamar horong-horong. Masa maka parbulat-bulaton. Songon namasa di huria korin. Dang na di idana sida hatani Kristus. Dang na di peok na sida hatani Kristus. Alay na di idana sida isi napasahaton. Isi parjamitana. Si Paulus do. Si Kepas do. Si Apolos do. Ido bahe damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molotung pe si Paulus na mamiakon ojahani. Sasitong na iko diuduti do ganup nasa aka parangulaon. Pajong jokon ganup nasa uriai na di pauliuli. Suman songon sere perak manang batu na arka. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Molo mangulu di atas ojahan ni Kristusi. Ikon mangoloi maganup nasa huria. Tulomo ni rohani Kristusi. Asa tupa maganup nasa hadameon. Tupa ganup nasa hasadaon. Tupa ganup nasa haguguon. Tupa dame dohot las ni roha. Damang dainang napatuluhon. Taingot ma. Bagas joro
ni debata manang bagas joro ni toddi ni debata do ganup nasa hita akan atarguar ruas ni huria. Molo targuar hita ganup nasa bagas joro ni debata, lapatan na ganup nasa huriai marsada-sada. Ikon maganup nasa di pangguruhon ni toddi porbadia, dinalaho manguduti mangulahon dohot makahanguluhon ganup nasa ngulu na pinasahat ni Jahuba debata di ibana. Dia may damang dohot dainang, tarida may tutu di tonga-tonga di ganup nasa huria, las ni roha halabohon hati goran hasit tongan nang saluhut na ganup nasa akaparbue ni toddi. Molo tu pasi songoni, saluhut nama huria gabe mardame sonang. Ala targoar do hita ganup nasa bagas joro ni debata. Molo sanga di sada-sada huria, masa ganup nasa kapar salisian, binahen ni ganup nasa akana marasing paddapotna. Sotung ganup nasa akana marasing paddapoti gabe patupahon ganup nasa kaparbadaan manang hagut turun, manang parpocaan di tonga-tonga ni huria. Ikon radedo patalu diri. Ikon radedo dinalaho patupahon hati goran. Ikon radedo dinalaho patupahon asini roha. Iko sadala do ganup nasa hati goran asini roha nak kolong ni roha nasian Jahuba debata. Molo sanga masa akapartotanga di tonga-tonga ni huria, berarti bagas joronise mah hita ganup nasa akana dihuriai. Unang-unang gabe bagas joronia kasih parjahat. Ala akana jahat naruar. Molo dinggado di bagasar rohatta, akana dinggado nalahuruar. Alai bolo nahurang dinggado di bagasar rohatta, akana humurang do naruar. Atong tapa loas, tapa sobu, Jahuba di bata, todinai Tuhan Yesus Kristus hobar tu ganup nasa holong ni rohana, imana marhuaso di bagasan dirit tabi. Asa tupama ganup nasa las ni roha di hita, las ni roha nang di Jahuba di bata. Ditupahi pasu-pasu maganup nasa hita huriana. Huria nagok las ni roha, huria na mangulu di bagasan todini di bata, huria na manotong mian, di ojahan na tugu, jala di pauli-uli, tuha tuguon, jala tuha guguon, hasadaon, dame dohot las ni roha, nasa leleng nileleng na. Jahuba di bata, mamasu-masu ganup nasa huriana. Amin martangya kita. Mauliate madihua li Jahuba di bata, naung pasahaton ojahan, diganup nasa akana porsea, diganup nasa huriam. Hodo ali Jahuba di bata, marhite-hite Kristus Yesus nagabi ojahan ni hanguluan nami. Laos di bagasan saluhut naganup na Salomoni roham, marhite-hite panugunogum, ulahonon nami ganup nasa aka paranguluan nami, jala di pauli-uli hami Tuhan, di bagasan hasit tongan ni hatam, hasit tongan ni holong ni roham nang pasu-pasu. Satu ho saluhut na paranguluan nami aliamang, di bagasan Kristus Yesus Tuhan jala si pangulu hami. Amin.